Poob los ua cas? Poob, xav neeg tuam dhau cas. Rau tus me nyuam ntag puas yog? Tuam rau kiag los? Rau kiag. Rau kiag tus me me ntawd los? Poob tus dawb ntawd ces mam tuam puas yog? Uas tas tuaj dhau plaws ntawd lawm muaj ib yawg hais ib los hais tias, ib yawg hais ib los hais tias, muaj ib yawg hais ib los hais tias, nej ntsia seb mas ib pliag ces tus me me ntawd poob tiag no na, los hais no na. Hais li ntawd, ua tus me me ntawd haj yam keej os no hais li no. Ib los li no. Neeg tuam raug tus me nyuam tub me me no no na, tus ntawd nws caij puas tas nws caij tuaj. Ces twb caij puag tod tuaj txog no tsis ua cas tuaj no. Nws tus rov qab tuam nws. Nws tias me dhau lawm no vaj tsis txaus siab vaj. Ua cas yuav mus txawv tas npaum li. Mus ib nyuag saib me ntsis na. Me nyuam Hmoob los me nyuam Nplog? Me nyuam Hmoob, me nyuam Nplog los? Neeg tuam raug no na, neeg tuam raug tus no no na. Nws caij puas tas nws twb caij tuaj, nws twb caij ib tug dawb dawb tuaj ces tias cas tus me ntawd me luaj ho caij tus dawb no thiab no na. Ub, hlub kawg thiab.